Raga ogni volta mezz'ora per caricare questo fottuto gioco Bella raga sono neri e benvenuti in questo nuovo video su pizza e count 3d Ok ragazzi oggi vorrei fare prendere avanti con questa fottuta serie che è davvero molto divertente nel vostro gioco Come lo saluto vi lascio il link in descrizione di come si chiama questo gioco oppure Potete vederlo nel vecchio video di questo fottuto gioco E ragazzi deve partire come sempre raga e ogni puntata nuova mappa per noi ragazzi Noi siamo sempre assassini che sembra a Jason con un piccone e non con lascia vabbè Ok apriamo questo paulozzo e vediamo di trovare non lo so magari la leggendaria Ecco ho soldi Madonna raga ho soldi ho gemme non cambia mai sento lo stesso Questa fottuta storia Ok vediamo un po' il nostro inventario Ok questo è un po' troppo Ok proviamo a upgrade Posso farmi l'upgrade molto bene L'equipaggio perfetto Ok ragazzi non penso di far molto Come farlo come facciamo E direi di coinciare Raga sempre in team perché non ce la faccio da solo Ragazzi oggi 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 direi di fare questo Facciamo pull party Ma si dai Facciamolo raga facciamolo Ok Ok raga siamo pronti Raga come sempre mezz'ora per caricare Mezz'ora Mezz'ora oh mezz'ora Questo è il brutto di questo gioco Ci vuole essere tre ore per caricare Impossibile Guarda ancora qua raga Finalmente raga Partiamo con questa pottuta mappa Vediamo che oddio Ok c'è qualcuno da uccidere Ok bene Vabbè Sti idioti Dai non ci credo Non ci credo quel cazzo di Quel cazzo di sarebbe la bloccata Ok E' una pompa disordinate Ok raga Ok raga sto vincendo La mia squadra è molto attiva Ok Ok morite male Butt i bastardi Ok raga ucciso Prendiamoci l'armatura Eh va bene Ok raga Una bella piscettina al cesso Scusate ma sto piscendo Un secondino Ok finito Va bene Madonna Non la vi sto capendo niente Vabbè un labirinto Guarda quel bastardo Muori Non muore Oddio raga Quanti cavolo No raga Avete visto quanti non uccisi No avete visto anche voi Quanti non uccisi Ok sono come questi Perfetto Ok raga La bini Te lo sto capendo Fottutamente Niente Bastardo No no Dove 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 Bastardi Ok raga Mi ha vinto Oh lei Mi ha vinto Mi ha vinto Mi ha vinto Oddio raga L'ho ucciso un altro Raga l'ultimo secondo L'ho ucciso un altro Non ci voglio Ok raga Tra poco Un altro Cos'è Un livello Cos'è Un livello Beh raga Direi di andare avanti Ok forza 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 Oh livello 7 Ah lì Livello 7 Ok Ah raga Io sono uno che Che mi era soprattutto Tutto le armi Non le armature Così Ok L'è vero Oddio Raga Non sto capendo niente Oddio Dov'è che è No raga Non so dove andare Oddio raga Non so Fottutamente Dove andare Raga Non sto capendo Niente No raga Dov'è che stiamo andando Un porca Bastardo Un porca Bastardo Un porca L'ho ucciso Oddio No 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 Raga Voi ditemi Se posso Resistere A non uccidere La mamma Di questo Creatore Di questa Fottuta Mappa Raga Io l'ammazzo Che credo Ma quanti sono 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 E la città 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 Brutti bastardi Come fanno Non si Numeri Raga Non mi vedono Non mi vedono Bastardi Morite Tutta Allora Non muoio Ok raga Stiamo a 5 pari Ok raga Ma per noi Oddio Muori male Brava bastardo Oddio Bravo Bravo Eh Questa è Ok Sette pari Raga Comattuto Oddio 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 Bastardi TNT No raga Sono morto Ok Ok raga Voi ditemi Se non posso Resistere Uccidere Il creatore Di questa Mappa Giuro La faccio Fuori No Impossibile Raga Muoio sempre Impossibile Impossibile Ok Bastardo Bastardo No Raga Raga Aspettate Forse ho capito Perché Perché muoio sempre Sto wolf Di merda Muori Oh Raga forse ho capito Perché gli altri Ci vogliono Ci vuole sempre Così tanto Uccidere Invece Sempre Vedi Io In due coppie Vengo sempre Shottato Ok Ah Cavolo Vabbè Raga Oddio Che cazzo Vuole questo Che cazzo Vuole questo Tiene No No Dosso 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 Madonna Che Sucate Raga La tattica Deve Mestrisciante Sucate Sucate Oddio Oppure funziona Bastardi Dove sono Ok Di là c'è il mio amico Perché Sto Succicato Cazzo È mio Ok Bastardi Tentti Oddio Qua sto facendo Numeri No Raga Sto Prendendo Sto Di Merda Senza Gli occhi Non c'è un cazzo Bastardo Chi sono Quanti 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 sono Non mi avrete mai Vivo Barde Sucate Mamma Cazzo l'ha visto Cazzo l'ha visto Chi l'ha visto Quello Però l'ha ucciso Raga 26 a 35 Ma stiamo scherzando Scappa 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 Bastardi No No Nanna C'è qualcosa Oddio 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 Non scappa Sucate No Sono morto Però l'ho ucciso Però l'ho ucciso Eh raga Questa è tosta Non more Non Raga Non so che dirvi Non more Non more Non more Non more Non more Non muore Sti bastardi Non muoio No Però abbiamo perso Eh raga Però dai Non di moltissimo Tipo 40 Beh Di 10 buona Ok No no Grazie Shopping In questo fattuto gioco No Eh no Grazie Madonna Raga E' di far l'ultimo Ok Vediamo Sti pezzi Di me Cosa vogliono fare No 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 Oddio raga Minchia raga Sono ninja Mamma mia raga Eccolo fuori Dall'acqua Bastardo Pem Oddio oddio Non ho visto Bastardo Va bene Ok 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 No c'è in uno Salta Bravo Minchia da figa Devo fare anche il parkour Per andare ad uccidere Sti peste di cazzo So tu No no raga Impossibile Cioè avete visto anche voi Quanta Com'è questo Si Meno male No raga Abbiamo la No raga Abbiamo Il tizio H Con la faccia bianca Senza volto Quei con noi Pomme Occhio qua Occhio qua Occhio qua Ok Bastardo Scappa Scappa Codardo Scappa Scappa Vieni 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 Vienci Vienci Dai Vienci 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 Merde Oddio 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 Oddio, riparo, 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 riparo Bastardi Ah, muore sempre sta... No, non sono morto io Eh, cazzo, questo qua è scatenato PEM Ah, cazzo Ok, è morto Oddio, minchia, questa locale è aperta Che f... che fail Ok, uh... Madonna, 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 madonna Mora, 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 mora Oddio, no, no, racco, l'ho ucciso Oddio, che ho fatto, racco, l'ho ucciso Madonna, che culo Bastardi Morite, perde Però l'ho tirata L'ho tirata, era infatti, siamo stato vincendo per merito mio Non è vero, perché so Sono forti gli altri Questa qua, devi cadere male Devi morire No, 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 no Bastardo No, vieni qua 10 Ok, oddio, raga, mi vede Ma che cazzo fai, eh Oh, oh, oh No, che sfecco, che sfecco Dio E allora, raga, con le granate sono veramente impedito, eh Ok, mori, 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 mori Mori, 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 mori Non muore No raga non so che tipi Raga non muoiono Che cazzo non vogliono le lacchine No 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 bastardo Ti butti la bomba in piscina Merda Suicate Mori Mori merda Che cazzo è sto questo Porca puttana che cazzo l'ho visto Stessa arma stessi animali Non è vero perché il mio fa più cagare No raga non posso Ah ok l'ho acceso lui Non vale non vale Bomba Protezione la voglio io Grazie Ok raga ho finito Mi ho vinto Voglio fare un'altra kill Uh di pochissimo Ok raga ho vinto E rai ragazzi Come on come on Come dicono i giocatori di tennis Come on Vamanos Ce la portiamo a casa Sono molto contento Questa mappa è davvero un labirinto Non capisco di niente Giuro ragazzi Ve l'ho detto Io un giorno Masterò il creatore di queste Mappe Perché sono davvero di troppo difficili E ragazzi ok E tuteliamo una cosa principale Sono stacchissimo ragazzi Adesso sono le È metogiorno raga Quindi vi vedete questo video Verso le tre Così E ragazzi che dire Cos'è sto coso Raga vorrei concludere questo video Potenziandoci questa arma Alle Madonna quanto è forte raga Ok vorrei vedere un po' le armi Perché non so più che Cos'è sta cosa Cos'è sta cosa Vabbè raga Capire il futuro Vabbè ragazzi Concludo con il video Mi raccomando Pollicevi su Commentate Condividete Iscrivete Spollicevi Ragazzi Che dire Ci vediamo Nel prossimo video Qua la gara è tutto Bella rega